Premie Minis la kapav vini 6 mwa apre, oubien kouma tre souvan arive dan nou pei, dan nou listwar, eleksion vinn kelke mwa avan sa dat bitwar sa dernie zour la, savedir desam 2019, ki pou fer 5 bann ane depi nou sorti. Zordi, nou an avril, e avril la, lamwatie mwa pre pou fini ladan la. Get letan kouma pas vit, bann kamarad, fek Lanwel, fek bann ane, nou ti pe al dir bonn ane partou, nou ariv katriem mwa, katriem mwa pe fini, nou pe rant dan sinkiem mwa dan de semenn. Savedir res 7 mwa pou desam. E eleksion la kapav vinn avan. Ki savedir sa, bann kamarad? Ferm lizie, eleksion zeneral dan sa pei la. Ki nou pou al fer dan sa eleksion zeneral la, bann kamarad? 5 an apre, nou pou servi sa drwa de vot sakre ki nou ena la pou deside ki nou pou fer pou lavenir sa pei la. Alor, koumsa, zordi, dan nou platform, nou koumans enn kanpagn de sansibilizasion pou nou ale partou, pou nou ale ek bann kamarad, bann sitwayin, bann patriot, bann militan e bann kamarad ki ninport ki parti politik zot apartenir pou reflesi dan lintere nou pei. E azordi, mo redir ou, eleksion zeneral pe koste, e nou pei dan enn sitiasion ki zame li pa finn ete de trwa mwa avan eleksion. Azordi dan Moris, 60 poursan dimoun napa kone ki zot pou vote si ena eleksion. Bann sondaz pe montre ki bann Morisien azordi plis ki zame, zot, depi 2014, zot indesi. 60 poursan, 6 lor 10, 6 lor 10 pa kone ki pou fer si dime eleksion zeneral. Kan ou lir rapor lodit, ou gagn mwa, mo leker inn fer mal. Mo leker inn fer mal, kifer, kan prezantasion bidze, ou tann minis Finans dir, ala li la, mo pe met 125 milion pou fer lakaz bann dimoun pli dan pes. Sa lane la, mo pou donn 200 milion. Lerla ki ou trouve? Tap latab, tape, tape, tape. Me, ler ou lir rapor lodit, apre de bann ane, 77 poursan larzan napa finn depanse. Ou met kas pou dimoun mizer, me rapor lodit dir ou 77 poursan pa finn depanse. Kouma ki dir? Lor koridor. Ou ki travay lor lexplikasion, ou ki anim reunion brans, reunion rezional, ou ki anim lavil, ou ki explik dimoun kot so lavantaz bizin gete pou ki nou pei progrese. E bann dimoun kouma ou, tret ou de fou, tret ou de malad. Eski ou dakor sa, ou? Ou ki la, ki abitie lor ou lafors, ou lenerzi pou sa parti la. Koumsa, bann kamarad, tous enn tigit lor la, nou pe koz seki pase, pase. Me selman zordi, sa platform la, nou pe get pli divan, nou pe get lavenir nou pei. Le mouvman patriotik. Mouvman patriotik. Zordi, kouma dir, nou pe koumans fer dime kale. Ou kone, mwa, mo ne, mo grandi dan enn lakaz, mo mama ti pe swegn vas. Mo papa ti sofer bis. Me nou kone ki apel fer dime kale. Ou pran enn ti bout dime kale, ou met inpe vineg, oubien ou met enn tipe limon avek li, lerla toulezour ou azout, azoute, azout, azoute, li grandi. Right? Apre ou partaze. Me seki nou pe fer azordi la, nou pe koumans fer dime kale. E nou pou koz dan tou sirkonskripsion, nou pou al koz premierman avek tou bann militan ki desi avek le MMM, avek tou bann militan ki finn desi avek lindesizion du MMM e de so lider azordi. Isi la, parmi nou.